mina ngu-Paulina Ndebele. Sengineminyaka engu-23 sebenza lapha eBulawayo Home Industry. Sibuka izinto eziningi kakhulu, amaqhaga la, amabhoti amalala, sisebenzisa ilala, ibhanana, ibhuma, sithunga amazulani. Ngu-Beatrice Dube, neminyaka eyi-54, ngihlala ePhumla South, ngisebenza lapha e-Home Industry. Leminyaka embili ngithunga labanye omama lapha e-Home Industry. Kuyangincedisa kakhulu mina ngoba ngingumama obhujelwe ngubaba ngo-2013. Imali yezisaka ngiyiswele, ngiwuthengile lapha ngo-1987. Nginomntana oyedwa, umntana wami lowo ngikhethele khonapha wafunda kusukela grade 1, vele ngene ugrade 1 wafunda wazaqela uJoyce Sibanda. Ngibele lapha ngo-1986 ngaba lesisu, abantu abami bazalele khonapha abangu-2. Namhlanje sebekhulile, abanye i-last born silomntwana. Because lapha ngangena vele ngithungayo umsebenzi wami ngiwelala amabhasikidi. Kuba khathesi abantu abaningi bawondlile bawondlele khona lapha. Le fruit basket le ithungwa nge-twisted sisal, phasi yafaka ingqondo. Basket yafaka loba i-perfume. Lokhu yi-fruit basket. Abafaka ama-orange loba kunama-vegetables nje, ama-orange nama-apple. Sokuthunga ngelala, sebenzisa ilala weaving. Lokhu ngokwama-perfume, usebenzisa ilala. Siyafaka ama-perfume lawo, afaka ama-perfume lawo. Ithunga ngelala. Ishepu yakhona ibe ngeyeqhaga njengalesi elikhulu. Lokhu semira isibuko okuthi uyafaka ku-display ukuzibuka nje lawe ucecisile, kungumceciso uzibukabuka ngesibuko lesi. Laso sithungwa ngendlela yeqhaga elikhulu, sebenzisa